kita bikin. Pertama, masukkan kecap. Kecapnya segini aja Ya, guys. segitu aja ya. Jangan banyak-banyak, Lalu, jangan terlalu. Ini yang paling penting. Ada jeruk Campurkan. nipis. Dia harus pakai tenaga ya guys ya. Kalau nggak keluar. Ini bijinya dipisah ya Besti. Yang tadi aku pegang. Yang tadi aku pegang itu harus dipisah bijinya. Bijinya dipisah. Bye. Biji. Dibakar. Kita. Rahim. Mulai dari makan sembuh, amin. Ah, panas. Iya. Oke. Tapi. Rahim. Ah, Langsung pakai gitu loh.